Hvernig ertu búin að undirbúa þig fyrir þetta verkefni? Ertu búin að spila mikið hérna og hvernig líst þér svona á þetta? Ekki búin að reynt að spila neitt mikið. Ég var að spila 9 hólur bara rétt á hann fyrir þennan fund, þannig að ákvað að kíkja aðeins á aðstæður. Var búin að heyra góða hluti, þannig að mér langaði bara að sjá þau í actioni og ég bara er virkilega hrifinn og sáttu hvað þeir eru búin að gera góða hluti en ég ger, þannig að ég bara sé ekkert annað en bara góð skor helgina og völlurinn er bara í tip-top shape sko. Áttu góða minningar? Ég man ekki alveg, 2009, varstu hér þá og... Já, ég var hér, ég var nú ekkert eitthvað að gera eitthvað hluti held ég sko, maður var hann eitthvað í kringum top 10 eða eitthvað, ekki meira en það held ég. Maður var ekkert að stríðast, ég held að maður fór út á völl að horfa sko, en maður var örugglega það lélegur, maður hafði tíma að koma og kíkja á þetta sko. En já, góða minningar, já, ég vann hérna Securitas-bikarinn einhvern tímann, þannig að maður veit alveg að þarf að slá ákveðin högg hérna og ákveðna hólur eru meiri fuglahólur en aðrar og maður þekkir hann alveg sko, það er ekki eins og það sé vandamáli sko. Þú varst í þeirri stöðu fyrra í Vestmannaeyjum að hafa unnið ári áður. Já. Nú þú varst í þeirri stöðu, þú getur verið með þrennu. Er það eitthvað sem þú varst að hugsa um? Man ágar að líða, ekki segja það, en samkennin er bara geggið eins og alltaf og ég veit að strákarnir eru að spila vel núna eins og Guðmundur er heitur og Haraldur er heitur núna og þetta er heimavöllur, þannig að maður veit að þeir eru að fara að sína gott skor, þannig að maður þarf svona kannski óbeint að halda í við þá ef maður getur orðað þannig, en við þetta kerst það lengi saman við strákarnir, við erum alltaf, hann er að vinna mig og þessi er að vinna mig og ég er að vinna þá, þannig að þetta er alltaf bara mismunandi eftir helgum og öllu því og ég veit ekki, maður verður bara að hugsa sjálfa sig og slá eitt ekki einu og vera að sína mikla þolinmæði sko. Þú hefur reynslum af því eftir síðastliðin 2 ár? Já, það hefur verið svona mottóið fyrst mér í Íslandsmótinu hjá mér, svona að reyna að gíra mig það að ég er svona í maraþoni, það er ekki oft sem við spilum þetta 4 daga mót og maður er ekki mikið að hugsa niðurskurinn í þessu móti reyndar en þannig að maður þarf að sína það aðeins meiri svona öðruvísi hugafar fyrst mér, sérstaklega orðið hérna á Íslandi og svona, veður getur þetta verið einhver megin en eins og núna völlurinn er þetta bara geggjaður, maður er ekkert að spá við því, maður er ekkert að væla við því og þá er bara ekkert annað en að bara slaka á högg og setja pútu ofan í og sjá hvað gerir sko. Nú er ég að hvetja áhorfendur til að koma og horfa á okkur bestu kylfingar landsins. Já. Og bara svona segja mig svona í trúnaði, það er enginn að fara að hlusta á þetta. Hvar tekurðu driver á þessum velli svo við getum séð þig bomba? 4 bomba, það verður bara ekkert gefið eftir sko. Svo er bara því miður ekkert rosalega mikið á fyrri, en ef það er með 109 þá íhuga þá ætla ég að reyna inn á sko. Ég líst vel á þetta plan hér? Já, 12 driver, 14 driver, ég alveg íhuga 15 driver, það getur verið gaman skemmtilegt að ræða það sko. Þetta verður geggjað plan hér, þetta verður margir sem koma og fylgjast með þessu. Já. Takk fyrir þetta.